Iti madamdamag Region 2, Kaawan Supply, tidanom iti daduma paset ti Basco Batanes, mapasaran iti sumagmamanunga aldaw. Kabayatan na upat a boarding houses iti Tuguegarao City na iparikip kalpasan ang aduktalan nga awanan iti umno a permiso ti masaknan. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Iti Batanes, may katlon nga aldaw atar tarimaanan ti Basco Water System, tinadadal a water pipelines ijay Mount Iraya, ang nakaapektaran ti water supply ti daduma a lugar iti Basco. Kabayatan na, manarimaan ti panakasukat ti water pump iti barangay San Antonio. Apektado mat ti sumagmamano a sityo nupay manamnama a may sublit ti supply ti danom, kalpasan ti 24 nga oras. Iti mat Nueva Vizcaya, nangrugin ang mga ibunong ti DSWD iti cash relief assistance para kadagit a group 7,800 a marigrigat asang kabalayan iti probinsya iti sidong ti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport Program. Tunggal benepisyaryo kat makaawat ti sag 2,000 pesos ang monthly assistance aging gaintun Disyembre. Dagiti kwalipikado a benepisyaryo kat manipod iti listahan ti Philippine Statistics Authority babaan ti community-based monitoring system. Kabayatan na, 10 million pesos a two-story PWD Rehabilitation Center maipasdak iti Nueva Vizcaya babaan iti DPWH ijay Barangay Magdaysay, Bayumbong. Tinasawa pasilidad kat para iti therapy rooms, training rooms, kan children play areas ang maka-accommodate iti nagduduma akita ti disabilities. Manamnama amalpas ti DPWH ti proyekto iti unag ti 115 calendar days. Kan iti Cagayan, cease and desist order na iserbi iti upat a boarding house ken may sa sari-sari store ije Barangay Caritan Norte, Tuguegarao City. Kalpasan na naduktalan dagiti masaknan nga awananda iti kaskanan a permit ken dadumapay a dokumento para iti operasyon da. Naipaayanda iti may sa abulan ang mga proseso iti dokumento da. Ngem napaay da. Kabayatan na, agtultuloy ti panangisayang kat ti City Joint Expectorate Team, iti inspeksyon ken monitoring kadagiti establishmento iti naduma-duma a barangay iti Tuguegarao City, tapno masigurado ti panagtungpal da kadagiti paganurutan. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian.